How do you say I am lost in Spanish? The phrase I'm lost in Spanish is estoy perdido. Estoy perdido. You can say that if you're male, but if you're female, you say estoy perdida. Estoy perdida. Disculpe, estoy perdido. Disculpe, estoy perdido. Excuse me, I'm lost. Creo que estoy perdida. Creo que estoy perdida. I think I'm lost. So you can use perdido if you're a male and perdida if you're female. It comes from the verb perder, and perder means to lose. Estoy perdido. ¿Dónde está el hotel? Estoy perdido. ¿Dónde está el hotel? I'm lost. Where's the hotel? Nos hemos perdido. Nos hemos perdido. We've got lost. Estoy perdida y no tengo internet. Estoy perdida y no tengo internet. I'm lost and I don't have internet. So if you want to say I'm lost in Spanish, you can say estoy perdido or estoy perdida. If you want to learn to speak Spanish, you can get my course 3 Minute Spanish at www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Gracias.